Ассаламу Ӏалайкум, эр ду аса. Ва Ӏалайкум ассалам. ХӀун хаза лаьара тхоьга? Шуьгара вай толам герга бу бац аьлла вай. Дала шен мукъалахь суна лаамца. ТӀаккха Делан хьуьнарца, Делан пурбанца суна хетарехь июль баттахь Нохчийчуьра войскаш тӀе вана гӀарраттал ара а дуьйду. Дала мукъалахь. Вай тоттур ду, тӀаккха вай июль баттахь вай ярташкахь ду. ТӀаккха вай паччахь дӀахо чӀагӀйийр ю вайна. Июль, август вай уже цӀахь ду дерриге. Дала мукъалахь, Дела реза хуьлда, Вахит. Сайн лаам бохург буьйцу. Дела реза хуьлда. Дела реза хуьлда. Дела реза хуьлда. Суна меттиг бан а ца лур, Москва дийр. Самая ближняя точка. Количество набрать эть ма бан, вот, да, вот, вещь. Бадр хилчул тӀаьхьа, Бадрахьа 324 хилчул пайхамар саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха дона, иза Бадрехь болчарах Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дона, шега хаттар дира аьлла, цхьана дийнахь Жабраил малик. Бадрахь берш муха бу шуна юкъахь, я Расулаллах? Уггар тоьлуш берш бу аьлла.